Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík, 12 mac, 2024, cómbaror hóbor. Hóbor óilde yiántun ekkán statement, ziyán óilde añárar decé bidecé héndilla ziín dec bidecé de asé, añárar organization ókkol asé, ziín de asé añárar ei mani zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun 28 héndilla Rohingyar organizationor torfóttun ekkán statement zari goijjé. Ziyán statement lamaiyé híyanor mazé Arkanor de asé niyai bisar cántir sáte héndilla bekkúne miliyaré, mani Rohingya sóho bekkúne mili zedukkún zat Arkanor bútore asé, bekkúne miliyaré cántir sáte tái fare fán goríyaré de asé. Héndilla Arkan Armyre de asé becá-becí Rohingyar organizationor fokkóttun de asé ki goijjé, ahóban mani óilde request goijjé. Zeén ki Mongdur de asé, héndilla Mongdu adde Busidong fura Arkanor de asé bicí bák er átor mazé óigiyoi goi de híyanor zoriya. Tóile ei de asé Mog bagiliyaré zibá ei asé ítara loi military loi larái gorónor zoriya héndilla 5 lak foijjonto de asé Rohingya gór sára tor sára óigiyoi goi, héndilla mani bari sára óigiyoi goi, háito loito no far, bicí mockilot fori giyoi goi. Tóile manúic híinore de asé bekkúnore bekkún decóitta hísabe mani ere request gorédde Rohingyar organizationor fokkóttun. Fottík zat hoóde híba de asé, bekkún de asé mani decór cánti sóiya, bekkúnore de asé cántir sáte milaiyaré raká foribó. Héen hoiyaré de asé Rohingyar organizationor fokkóttun hoiyé. Aró lekédde ki héndilla hoyek docók hoilé mani hoyek bosór mani 20, 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór óiti lotiyaré héndilla de asé military de asé héndilla fura bekkún decóitta ókkolore zalaiyaré aiyédde héçe. Héçe Rohingya sóho mani zedukkún decóitta ókkol asé híin bekkúne de asé ki sóiya, cánti sóiya, sádin sóiya. Tóile de asé fura Arkan de asé bicí bák zehón Arkan Armyr átot mazé óigiyoi goi, tóile Arkan Armyttún de asé yián gorónnan zorurot, ziín de asé decóitta ókkol bekkúnore eddilla gorí ek nozore bekkúnore saiyaré héndilla mani tará zendilla decóitta, añára Rohingya yó héndilla decóitta, zendilla Mog decóitta, zendilla éçe oinno oinno koum ókkol asé híin ó bekkún decóitta, tóile Rohingya yó decóitta, Mog ó decóitta, tóile bekkúnottún cánti saiya ódde óite gele bekkúnottún cántir sáte zaga híyanor mazé tái fara foribó. Híyan de asé hámaka, zibá Arkan Army asé hítarattún híyanore ki gorón sa, bicí guruttor sáte de asé híyanore miliyaré bekkúne tái fare de éilla system gorí salannan zorurot. Héen hoiyaré de asé añárar Rohingyar organization ziín 28 wáiye de asé sign goríyaré statement nelaiyé híyanor mazé sáf gorí leikké. Tóile ziyán ekkán decór mazé cánti accíl, zar zar decóitta ókkolore de asé hók karí loi félai de military híyan zehón cánti firai aní no fare, tóile Arkan Armyr átor mazé zodi ehón tarár under e solodde óile ítarattú cánti híyan firaiyaré anonnan zorurot héen hoiyaré leikké. Tóile de asé nisottún aró lekédde héndilla de asé military ókkole bicí lamba time lotiyaré de asé héndilla ek koumor bútore, ek koumor bútore mani ekkán de asé héndilla ocánti sristi óde héndilla mani ezzonore ezzone suke deéi no fare de héndilla ham hodún koumor bútore de asé golai diyaré dini zatore de asé cántir sáte táito no de Rohingya de, Rakhine hoódde dinuwa zat híinore de asé, endilla Rohingya ókkolore de asé, ostoro hísabe bebohar goijjé hone, military ye kellán hoilé dui koumor bútore fosad aiyé fán. Tóile ín bekkún añárattún buzíyaré de asé, mani Rohingya organizationor fokkottún hoódde, ziín de asé Nese Loeng adde, añárar mastor Nese Loeng ar mastor Thung King sáheb duní zon loiyaré tará miliyaré de asé, fura zedukkún organization asé, ín bekkúnoré milaiyaré de asé, hítara duní zone de asé ki goríyaré zimmadari gorí statement yián zari goijjé de híyanot. Bicí sáf gorí hoódde ki, zedukkún military de asé ham ókkol gorí giyé híin duwá koumor bútore héndilla de asé, fosad fosad fán de asé héndilla mazottu dhal banaiyaré de asé, ziín ezzone ezzone deéi no fare fán, ezzone ezzone saité mone no fán, goijjé de iín de asé hátiyar hísabe bebohar goijjé de iín military de asé duwá koumor mazé de asé ki no aiyé fán, cánti no aiyé fán, Arkanot cánti firai aní no fare fán de asé héndilla system goríyaré goijjé de héen hoiyaré ítarar torfottún sáf goijjé. Tóile añárar aró nizottú lekédde, zibá de asé Burmese military sorkar asé, military sorkar híba de asé, Rohingyar adde Mogor de asé, ze insa sompotti ókkol asé, híinoré de asé, suúr hái felaibólla buli de asé, héndilla ek koum loi ar ek koum loi ki gorá diyé de mani, añárar de asé sob somoi mani bála táito no de de, híyan añárattú buzón sai, en hoiyaré de asé Mog bagire ki goijjé, request goijjé, añárar organizationor fokkottú. Tóile aró lekédde ki hoilé Arakan Armyttún de asé híinoré muúmmikkár hálotoré de asé héndilla ehón solodde ziín manúic ókkol de asé gór sára tor sára asé ehón dukkót foijjé. Tóile de asé beca beci ehón maramarir zoriya manúic ókkol beci duk fadde asé híinoré saiyaré de asé mani saman bafe fúan goríyaré de asé héndilla forók nogoríyaré de asé hañsí yíanoré sáñddi zoonán zorurot héen hoiyaré lekér. Tóile de asé ehón bortomane de asé ziín Arakanor zobinor mazé héndilla háito loito nofaiyaré de asé mani beci mani dukkót asé de asé. Híin de asé keéngorí manúic háito loito nofaiyaré nofadde híinottú keéngorí mani manúic basai faribó, basi faribó héndilla de asé bekkúnottún eksáte miliyaré ham gorónnan beca beci zorurot. Tóile Ruáingar de asé ziín activist ókkol asé hítarar lói zugazug gorí hítarar lói hotábattári hoiyaré hítarar mani fura bekkún decóittattún miliyaré de asé keéngorí híanottún basai faribó, manúic keéngorí basibó híanoré de asé buzánnan beci zorurot buli hoiyaré de asé Ruáinga ókkolor torfóttun de asé saf gorí kiliyar goijjé. Tóile nisottún aró aiyaré lekédde ziín de asé Arakan Armyr torfóttun héndilla ain báñgiyaré de asé ain báñgi felaiyaré Ruáinga ókkoloré de asé bola zuri loizaiyaré héndilla thiañ foicá adai gorér héndilla de asé mani Ruáinga ókkolóttun de asé bola zuri héndilla thiañ adai gorér héndilla de asé ba gór ókkol furai de felaiyé héndilla de asé ítararé niyalai de felaiyé héndilla mari feladde asé héndilla maiyafuaindóre zulum goijjé de asé. Tóile mani héndilla de asé burá manúic ókkol hoctho fadde asé héndilla háito loito nofadde asé. Mone gorón manúic de asé Busidongadde Mongdu toonot mazé de asé hás gorí Busidong toonot mazé héndilla manúic niyalai diyaré gór duar furai di 6-7 mac foijjonto de asé manúic háito loito nofai, kessú gura fuain mori zargói, kessú maiyafuain mori zargói. Tóile iín de asé hás gorí de asé Ruáingar organizationor fokkóttu kiliyar goijjé de ki iín de asé tará fura duniyair ainoré de asé ki gorí feler, báñgi feler. Tóile de asé añára zendilla decóitta, Mog zendilla de asé Arakanor decóitta, Ruáinga héndilla Arakanor decóitta, héndilla de asé ei bagir torfóttun ziín Ruáingar uore zulum ódde asé, híin de asé duniyair ainor uldha ódde, híanolla hítarattún de asé ainoré maniyaré códda sáte de asé, mani ek samanor sáte Arakanot mazé zedikkún koum asé, híinoré fúañrati bekkúne miliyaré híanoré de asé ham gorí loizonnan beca beci zorurot héen hoiyaré leikké. Tóile nisottún aró lekédde, Arakanot mazé ziín de asé Mog asé, Mog adde Ruáinga loiyaré fúan fúan de asé ki goré yá odikari. Añára zendilla Arakanor decóitta, Mog héndilla Arakanor decóitta héndilla de asé bák nogoríyaré, mani ek sáte bekkúne miliyaré Arakanor de asé bák nogorí, bóbiccotot de asé héndilla muúmikká zaiyaré añárar hálotoré cúbida goríbolla de asé, decót cánti firai aníbolla añára Ruáingar organizationor fokkóttun de asé hás gorí taráre de asé ei bagi ókkolóre de asé ki goijjé, mani beci beci request goijjé héen hoiyaré leikké. Tóile nisottún aró aiyaré lekédde, Arakan Armyre de asé, Arakan Senabahini ókkolóre ziín commander in chief asé, íbaré de asé Ruáingar torfóttun hoódde, ziíne larái gorédde asé, héndilla de asé, larái gorédde héçe ziín sosostro bahini ókkol asé, hítararé de asé torfóttun, mani Ruáingar torfóttun hítararé beca beci request gorédde, ziín de asé háraf ham ókkol gorédde asé. Héndilla Ruáinga ókkolóre ottasar gorédde asé, gór furai dedde asé, héndilla de asé, niyalai dedde asé, héndilla dóri aniyaré thiañ udár lodde asé, héndilla bola zori de asé, hamot goladde asé. Híinottún basi táibolla buli, híin nogoríbolla buli hoiyaré añárar torfóttun de asé beca beci añára ki gorír, Arakan Senabahinire de asé añárar torfóttun request gorír híin ki goríbolla, bondo goríbolla. Tóile de asé aró esposto gorí aró lekédde ki hoilé, main de asé ziín antorzatik dec ókkol asé, hítarar loi aró de asé miliyaré héndilla, de ULA hoódde ítara kibáfe de asé héndilla saájjo modot goríyaré Arakanor mazé de asé cánti firai aní faribó, keéngorí cántir sáte manúic bosobas gorí faribó, keéngorí tái faribó, héndilla antorzatik dec ókkolóre de asé héndilla somorton faibolla, mani support faibolla buli de asé, mani hás gorí de asé tarattún dec yíanoré cúndor gorí de asé ki gorá foribó, tutheng gorí salai loizonnan betor héen hoiyaré de asé Ruáingar torfóttun saf gorí aró leikké. Aró nisottú aiyaré lekédde Ruáinga ókkol ziín de asé héndilla dec sári de asé Bangladecór mazé aigiyói, hítarar de asé Bangladecóttun tararé wapes loiyaré keéngorí hók loiyaré wapes zai faribó. Mani era de ULA hoódde ítararé ehón oboicói Ruáingga ziín de asé córnarti ókkol, hítarar decót hítarattún cántir sáte hítarar de asé hók faiyaré wapes zaibar de asé sistem ó bana foribó, héen hoiyaré de asé añára Ruáingga organizationor torfóttun ki goijjé, request goijjé. Nisottún aró lekédde ki héndilla Ruáingga ókkolor bútore de asé héndilla mani kessú Burmese de asé senabahinir loiyaré de asé héndilla zuk diyé dé asé, híin loi dé asé, añárar loi honó taalluk nái, hítarar loi añárar loi honó taalluk nái, kintu añárar ziín decóitta ókkol asé, decóittar hók diyaré, ziín dé asé, militariye mariyaré gór sára, tor sára banai félaiye, rifuzi banai félaiye, híinoré dé asé, héndilla wafes loiyaré diya foribó. Ar ziín dé asé, militari ókkole héndilla dé asé, zai zulum goríyaré IDP kemp banaiye dé asé, héndilla Bormar bútore IDP kempor manúic ín dé asé, wafes aái fara foribó. Hén hoiyaré dé asé, Rohingyar organizationor fokkóttun dé asé, sáf gorí dé asé, Mog bagire ki goijjé, request goijjé. Tóile hás gorí dé asé, eçé ziín dé asé, 2017 mazé héndilla zulum goríyaré, ziín dé asé, militariye añáráre dé asé, zui gorí niyalai diyé, híinor mutallek hotábattári kessú leikké, eçé dé asé, hás gorí Nowan part loiyaré leikké, Nowan part or mazé leikké dé, eçé dé asé, beggín hotá hoiyé dé kiyén hoilé, cántir sáte bekkúnottún miliyaré híyanor mazé zaga, híyanor mazé tái fara foribó, tóile bekkúnottún mili zuliyaré dé asé, bosobas gora foribó. Tóile dé asé ehón bortomane manúic ókkol asé dé, ínoré dé asé cántir sáte rakíbolla dé asé ULA dé, ettú dé asé cántir sáte ki gorí fara foribó, rakí fara foribó. Ziín decóitta ókkol asé, decóitta ókkol asé, ítararé dé asé héndilla keéngorí manúic ín basi faribó, solafira, mani asá zawa, bekkún dé asé ki ówa foribó, sádin ówa foribó, héndilla Rohingya sóho oinno oinno decóitta ókkol asé dé, híinottú bekkún miliyaré dé asé eksáte cántir sáte tái fare dé héndilla ekkán bebosta gorónan beca beci zoruri. Añára dé asé Arkan ziín senabahini ókkol asé, ítararé añárar torfóttun Rohingya organizationor fokkóttun dé asé sáf gorí, mani beca beci hotá clear gora giyé dé kiyén hoilé, mani zar zar hók tete faiyaré, zar zar hók loiyaré tete soli fara foribó, decót tái fara foribó, zendilla Mog koumor zendilla hók asé, Rohingyar koumot asé, zendilla fuan fuan hók asé, tóile fottek zat asé cántir sáte tái fara foribó, hén hoiyaré dé asé clear goijjé. Tóile eçé leká óilde beci lamba, eçé dé asé mani hás gorí añí hotá ziín hoiyí eçé híin base bekkún goli giyé goi. Arkanor dé asé ব্যাপক অনাহারে প্রতিরোধ আমাদের একসঙ্গে কাজ করতেই হবে। Eçé hás gorí dé asé kuare leikké dé kiyén hoilé, Arkanor mutallek dé asé hás gorí bekkúnottún mili ziyaré dé asé ki gora foribó, hás gorí za foribó. Hén hoiyaré dé asé ziyán statement niyalaiye, híyanor mazé dé asé sign diyé dé, ziín dé asé organization ókkol asé, ítarar nam óiye dé Arkan Rohingya Union Samiti Australia, Arkan Rohingya National Organization, ARNO, Arkan Rohingya Union, ARU, Australia Burmese Rohingya Songgothon, British Rohingya Community UK, Japan Burmese Rohingya Association, BRAJ, Switzerland Burmese Rohingya Association Australia, BRAQA, Burmese Rohingya Association of Norway, America, BRANA, Denmark Burmese Rohingya Community, BRCD, Burmese Rohingya Somproday, Netherlands, BRCNL, Georgia Burmese Rohingya Somproday, Outland, BRCG, Burmese Rohingya Organization UK, BROUK, Burmese Rohingya Welsh Organization, BRWO, New Zealand Arkan Burmese Rohingya Songstha, tarfore European Rohingya Council, ERC, Free Rohingya Coalition, FRC, Los Angeles Rohingya Association, Nari Kolyan Somitir Odhikar, RWWS, Rohingya Action Ireland, Rohingya American Society, RAS, Canada Rohingya Association, Japan Rohingya Somproday, RCJ, Rohingya Community Norway, RCN, Rohingya Songkoti Kendro, Chicago, Rohingya Manobadhikar Network, Rohingya Jatiyo League, RNL, Rohingya Nari Unnayon Network, RWDN, Students Rohingya Association, ARRA. Tóile total de asé iín añí onorare ziín nam hoiyé hín bekkúne de asé sign goríyaré, mane ki diyé, ei statement yían lamaiyé, statement ziyán lamaiyé híyanor main óilde añárar u brother Tungking, añárar óilde Kune Seloing, ei añárar jonab dinújon torfóttun de asé, nisottún hás gorí lombor diyé, ítara de asé clear gorí sáf gorí buzáiye. Añí onoráre zeddúr faijjí heddúr buzái diyí, acá gorí onorá añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.